Di leñlana mbok diléla. Leñlana mbok diléla a litén li nsaa di yé bon ba mbok mbok i yé ndik yi mbok gwelna gwelna bileñ bi yôl mbok i yé dinoo di moo di leñlana mbok diléla. A loñ Basaa me yéga bé bitééna mangéda ba nano a yé ngeñ samal ni pes. Bitidii bi nsaa a mbol na mbani inyule i kel mbale yani mam ma mbok makeñi ma tagbe na. Jon kii bi méha bé le jam likeñi li nla bé tagbe loñ Basaa le bitidii bi nsaa bi legel bé bé jo. Jon di nlôl na len. Di nla bé kal bé mam momasôna ndi to unda bé mam momasôna ndi libim li yé li ba ha nomba yés. Yak bé n'a tehe jo, yak bé n'a nok jo. Jon, kônde yéga bé. Mbok kôba, mbok basôgôl bés, mbok tjai ndi tjai, mbok makwo ma yé, mbok i kwok, mbok i nyodak, mbok ya mal bé, mbok ta bé énél libe, diléla. Lôlômba ti mbog inyu oñ ni bog, lisañgal ni at, likot ni hôlôs, ni tat litén jés. Ibale litén li yéñ maliga, li nôñôl mbog ni mipai nwé, mbog i yé gwéha ni bisai, u noñ mbog w'a taga bé. Hema diléla, hema diléla, hema diléla. Ngéda bisônda bi bi lôl munu loñ yés, ngui mbok i tat litén jés. Mahéya ma mal, kunde i yé, kunde i tane bé yom i nkus. I yé mut a témbna libak jé nyemede a yila ngwélés. Men me yé ntamak ntamak, ngwéé me makom. Esul kuk nang ngoo bôt ngok lituba. Mbay idi i nlo, ba nsébél yo le Mangenda 2, Ndôk Sul. Me yé mbombok nam Mangenda i famille Lôgbuku. Na kiri yi na len, yom i yé na len ngand mbok. Inyu bérés me bitel bi mbok, pam libay li mbok. Minkuñ mi mbok mi yé ndigi mitan mi mi bé bôô, ndi di bi ke ba pôn ba gwañna mimpe, mi yégle ndik mitan. Minkuñ mitan mi, mo mini le, Ndômbôl kembe, Hee hi yé, Nsoo yé, Matuk ma yé, ni libay li mbok lini di tinak len. Jôl jem le Ngongambi Mireille. Ngond Ndugbeya mbai Ntulen. Tale Ngambi Mbend David. Mbend Mayak ma ngan Ngambe man Baju. Me nlo hana len i loñ i Ndug Sul i me yé bés bebee i nya liwanda. Ngo a yé i ngim bee yi i tradition yé i i libak jés li man Basaa i yé hana le bale di nyoñ bé yihe yak a nimis. Jacques Ntamak nu ngand yé i yé nalen. Kel nsañ a bi wo, a kal nye le, Bale nkee bé bot ni ntere lot itan nu osomo li ye, wa kee ba bé. Minok ma yom aba pot, minok hop, ndi mi yi me jam le kile nkwa. Mbu ngéda nyen me bi yiga nok jam a bi pot. Ndi yogola nti e bôt wa ba nyo yogola. Ba mpombo wa bar nyo kere kai, mba me nyo. Bola a Jacques Ntamak won nun ko mbok. Bem ler sebe nsong. Antu Ntamak nye e nebe le Jacques Ntamak ko mbok nye e hiki mura a a a jua. Me me kale me i jam por me jom di hakim pora. Nu le intin ko na wong. Le mura wo ko ba nde an timbe bur ba yi ba nokok. Mankéé ngéda pua a ntep nye, a bi tep nye kii mut le a yé mut manôgla. A bi tep bé nye mut kii mut mindañ ni kii ni kii. Pua a tep nye inyule a bé yi nye. Nyen a nkwa nye. A bale, ibale me nyél i sosiga le nye a yé me mbus, me mbiloo gwéé. Ndi bé bo ba bé ba ki has. A bana niñ i bé ber le ibale nti nye jôm li dikôô nano, loo to le jôm li nwii, bale wen i ni mérô i, we tééda yo, we loo le to jôm li nwii bar nye, a mboñ le a ñunda we nlélém mi moni. A yé nlômblak mut i ba bi lômbôl, ba bi yik lômbôl ni loñ ta, téntén inyu jam li dokta mabui. Ndi a témb a ti ki nye mbok inyu le a yé dokta li mabui ha. Ndi a nsal ni Kamerun yosôna. Aboda, abakoko, abambombok, mimañ mi matén ni minkogi mi bum. Masoda ni bet ba ga éba litén njel matim i mbok basôgôl, tiki jam pagla mandam ba bi yigle basôgôl bé. Litén li ôm siñ, diléla, bale ni telep sép, diléla, hop ma bon ba mbok, diléla, bene biso bati, diléla. Nôñôl libak li kunde, kunde milam, matibla masak, kunde mangand moñ. Kunde Tobura la ba kena ba bi tobolum la ba bi abe mama mama so makobla mbala la kula goyara bol mo bol halen Mbombok bel buk ni ba mbombok ba suan lo lom de bina nsang masuni men nanga ba mbombok na len bi vari le mura la sagena me me yong yem ndi muri ga bembe me na ke hega pik nsinga bum ye yaga le hes bomo tama yo men lo tiena bay li mbok le mama mo maso bili mbok yaga le hes ni ba mbombok be mboba so taranu man nyiga tobel hang le chalan mu mu mbok kinin tama mar men chalan hayan mar ma bumbul mu mbok de ngwar nya so a ten hongol bena a bagba ngwer a ten masunu na yelga ma mata ba her ti murno a gwe je jam le be ha yo men lo bi na lem lo ngom sum yin ngang ne de ten bulu nke joba be ne boru lo na le e borul ba binyel ba je le mbok ba le mbok le be ki ba mbombok ndi mbomong tamba le mel manganda ka le long ba tere mama mbo ne me so ho am sa we ba no lo ye long ye ye le ba tere le ba no lo ye hes li nyam tabi jam li jon long korbi na dam bel ba le mbok hangeng ti along mi ga bi den ne be lem ne be bi ben no ba ka bi le bam be be tirgi son mura adunga yok Aboda, abakoko, abambombok, mimañ mi matén ni minkogi mi bum. Masoda ni bet ba ga éba litén njel matim i mbok basôgôl, tiki jam pagla mandam ba bi yigle basôgôl bé. Litén li ôm siñ, diléla, bale ni telep sép, diléla, hop ma bon ba mbok, diléla, bene biso bati, diléla. Nôñôl libak li kunde, kunde milam, matibla masak, kunde mangand moñ. Kunde iti môl ma bon boñ, mapam ma yaani majôna ma hikômbô hikôkô hi mabôñôl hini hon hi ga at litén jés. Bo bo kai ba me pen song ye. Eh? Lenglana mbok di lela ali ten ni sadi ye bon ba mbok mbok iye ndig yi mbok welna welna bileng biyol mbok iye di no di mo di lenglana mbok di lela. Mbok kuba mbok basogol bes mbok chay di chay mbok makwo maye mbok ikwok mbok inyoda mbok ya malbe mbok tabe enel libe dilela. Lulomba ti mbok ñu ong ni mbok li sangal ni at li kot ni holos ni tat li tenjes ibale li ten ni yeng maliga li nongol mbok ni mi paiwe mbok yegwe ani bisai unong mbok wa tagabe. Emadilela emadilela emadilela. Ngira bisuma bibilul munu long yes bui mbok itat li tenjes Mahia mamal kunde iye kunde itane beyo ninkus Imuratem na libang jinyamere ayilangweles Aboda abakoko abambombok mimang mimaten nimikogi mibum Masoda ni berbaga ebarite jel matim imbogo basogol Chigi jam pagala mandamba bigle basogol be. Liten ni oksi dilela ale ni telepsi dilela mabon mambo dilela ene bisobati dilela. Nongo libak li kunde kunde milam matibla masak kunde mangan mong. Kunde iti moy ma bonbong mapam mayani majona maiko mohiko kohima bongol hini hon higa al litenjes. Nongolale. Demale music minko. Lelo mwe. Mwe. Lo namba imanginda. E ti mbombo kon tama kon tama kon dum lo bay lo mbok. Le bay le mbok hala a nkogla le a nsôk manjok ma mbok. Nkoñ mbok i nsôk. Nyo we yé mbén ok mut ndik i sayap bôdôl len. A nla ha bé boñ la ok mut. Hala a yé le ndi a yé hop Basaa wee jam li yé mu. Hala a mboñ ni le a mbet nkoñ mbok i yé le mut a ba nyap nye. Nya a gwé bé ngôñ i pot jam, mbok yomede a mboñ la loñ. A gwé kunde i kot loñ yé hila li suklu nwii i sayap bo. Inyu bijek, inyu bijek i mbai i bobok ki bé bok ni nkena. Inyu le a ke bé sal kaka wee la ba niñis bé. Ki bé bok ni nkena ndi di mboñ la di bé bok ni je. Inyu le di gwalak bañ la mbombok a niñ bés bé di nti ki nye. Bé bok boñ hala ni ba ni ti nye. Gwon a nkot ngim nwii a témb a sébél bé le i yom ni bi téédana lok a di boñ la ni je la. Ndi la na mbem la sal ndik yé kaka. Ee, mbombok ntamak a nima, a yimu bé nyen a ba ni a nihngene a nti hil bé. Re nsal bôlô. A mbombok ntamak mambarga ma ra bar we na no. U neebe mo neem woñ kere. E bôñôl ki mo hala bale ntehle jam li nla bé bôñôl jo, kal bés le téya. Inyule mut a nla lôk gwom gwobisô ndi ba nlôk bé mbok. Ndômbôl ni i yé ndômbôl basôgôl i yé ndômbôl batara yon be lôl i sinde kohol nob ngi yon i yé ndômbôl mbok yon di mbôñôl na bés le ri nti ntamak ntamak ndum le bai le mbok na ri nti yo yo ngui basôgôl ngui batara ngui ri ni bé ri naral bé ri mbada bé ki bonge le ba mbada kamba kumul manja ngui ri be yong mbok ba pam na bés le bai le mbok yon di mbôñôl na yon di nti ntamak ntamak ndum le bai le mbok le hes. Hes. A tamak we ni nu i yi hara nti le bai le mbok na no. Ne be wong neem wong won wa ke na we ni no mo huwa munu e kere le son mong mo mbok ni le bai le mbok le ni ri nti we le hes. Hes. Mambarga mana ri mbar we e be su yo le we ntamak ndum. Wa nungul mbok ni gwelel yon ni selel long yong nyu ti masuni ni sang na long ni. Ne be hala. A mbombok ntamak ndum. A mbombok ntamak ntamak ndum wa che job base. To me long me politik e job ngama e kam long wo ko wo. Wa bongol bon ba me long me politik ba ba so ki bon ba ba yong le to ha oye. To muran lo le jala to muran lo le he aye man wong ba ba so ba ko le ni sai gwong e. Eh, ma bon ki hala. Elen ndi wamben le haba haba mbor to jala ndi mbor to he haba ndi ma mbor mong be gwong bo mbok le to he nke gwan be ba dembel yong re he ya wa munu men kong me men lum me bo hund men kong me bo base yom ba wa base yong le mbok wal no ne ba le wa bongol mbok ki base yong base ba sokol bong base ba tara bong e Eh, mi ne be hala. Unaba la hel ban sangal le le na ndog sul yom wa ban de job borol ndab yong pam man dab mama sole bala bor ban kor he oa yom ke kor ha he sang la nangu han ni talab sebe Ati nsa. Nyono ko be nyono ma hunga be ba e ba na ma be de kale he andugla re hela den muri di bu wala te wa ba yene ke Man ma ye mbombok mandeng ma gumbe ma susu ma ntep ma tip ma nkum jem ye nkum me nyaka mbe na ba pes ba hi bok be ya ba sem lak ba ngo bo ngok le tuba jam le len tak be na a bak le be re mbombok ntamak ntamak ndum nu sanga be mbombok A yegla nye mbok ma tu, a bi wah ntjep mbok, ri bereh nye libay li mbok. I mam ma yé libay li mbok mon di mboñ nye, mon di nkal ki nye, mon ma yé mam ma ma téé sép. Ibale ni nke bibase, bale yé kristen, nke base, mam ma mbéñge kristen, mboñ mo. Bale nôgda le yé man base, a nyéñ libak joñ, nyéñ i yi njee yé, nlama lôôha ma mam ma mbok momasô ma mboñ la ma nkwél nye. Mut a nla bé sôdna we le a mal yi mbok, tole mbok a nke kii bikék bi yé. A nla bé mal yi mbok. Ndi a yé le, bôt ngim bôt mbôdôl ka ndômbôl kembe, nwaa ngim sonda a pam libay, jap li likenek. Ndi ngeñ i nom hana le i nômôl ndap sukulu yada, bôt ba yé ba bôdôl tohga we le yé dum. Ha nyen i mbéda le i net makégse bere ini ndap sukulu. Loñ Basaa wag njom ni tama, wab wab ngi nseñ, ba gwelna wo. Ba yi le ba mbok yon nkena loñ Basaa, ba bégés mbok. Ba nwas jôp ni bibase bo bôlôm, bôda ni bôda ba nyuñna méé, bôlôm ni bôlôm ba nlal, ba témb mbok basôgôl bap. Basaa ba was ôa ni njôñ ni tama, ba gwelna wo. Bale man nsoñ a yé le a mbôk bisu, ndi tehge le a nke bisu inyu sôñ loñ Basaa, ni nit nye, ni bégés nye, inyu boñ le ni gwel nye. Le bini biloñ bipe bi njôs Basaa, inyu le bés Basaa di ta bé to yom munu loñ ini i ba nsébél loñ Kamerun. Bale Kamerun i gwé jôm li bôt, le loñ Kamerun i la Basaa ba yé ndik pes mut. Ndi ôa ni njôñ ni tama yé hi mboñ bés le to nôgda bôt ba nôgda bañ bés le di yé ngim bôt, ndi di yé nsaibak litén. Di yoñ bañ bisai gwés le di lep gwo inyu gwét ni ôa ni njôñ ni tama. Yom me nla ndik kal nye yé le, A papa yem, me nyi le we ngwés bé gwom bi bakana bini len, inyule we nhoñol ndik nlômbi lipuñ. Ndi gwon bi mboñ ni le bôt ba yi le ngi yi i gwé yi le ba lôôha namba ini, ba tehe u niiga bo ba kena. Ndi ngéda bôt ba nyi bé yi ini yéhna ya nimil. Jon me nsoohe ndik nye le a yibil nyemede le libim jé li lo a ntehe, a boñ le bôt ba yi le nye man Ntamak Ndum, mbombok Ntamak Ndum a yé hana mbai ini, le bon ba Basaa ba loo ba nigil mbok hana. Leñlana mbok di lela a litén li nsaa di yé bon ba mbok mbok i yé ndik yi mbok gwelna gwelna bileñ bi yol mbok i yé dinoo di moo di leñlana mbok di lela.